Mamkhize umama lomfana lo Andile oyigwili engaze asebenze ndawo unesaluni thenge mana wavele nje iyafela nje isaluni cha wasetshenzwa mana ke uthenge ibhola iklub yebhola iBloemfontein Celtic isiwelele sineminyaka singadayisi iminyaka kodwa ukwazile ukuthenga waselocate sabuye KZN use PSL officially ukhombisa ukuba namasende esiswini loya mama loyana ukhuluma iqiniso yabona umuntu esifazana wenza nje kuthiwa hayikhona indoda lena inamasende esiswini ngesizulu sakithi akhona amba lapho ukhuluma izulu phaqa bethi bamvimba bathi bamvimba wonke lamaqhegu avimba iPSL etazama eva bawo wayikhalisa lo mama ziyakhala manje ziyakhala lo emphakathi 0659